Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иалагеит акурорттә сезон. Зегьы ижәдыруеит ҳреспублика аекономиказы акурорттә усх ҭыԥс иааннакыло. Уи арҿиаразы иҟаҳҵозеи, ҳашԥазыхиоу асезон? Егьырҭ ашықәсқәа раан ҳазхьымӡаз, иҳалымшаз, иҟаз агхақәа рырҽеира ҳабанӡазыхиоу? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи ҳрылацәажәарц ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра амилициа ауаажәларратә шәарҭадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, амилициа аполковник Родик Базба, апансионат «Ауаҭҳара» аиҳабы Асҭан Арсҭаа, атуристтә оператор «Аԥсуа тур» аиҳабы Елизавета Маланиаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Сынтәатәи акурорттә сезон ҳшазыхиоу, уи азын усмҩаԥгатәқәас иазгәаҭоу атәы ҳалацәажәаанӡа, Асҭамыр Иаков-иԥа, сара исҭахуп шәара иаазыркьаҿны аихшьаала ҟашәҵарц ҵыԥхтәи асезон шымҩаԥысыз. Акурорт ҳалацәажәозар, ҵыԥхтәи имҩаԥаҳгаз ашықәс аихшьаала ҳҳәозар, ҵыԥх миллионки 500 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа Аԥсны иаҭааит. Уи ҽнактәи ҳасабла иаҭааз уахь рхыԥхьаӡара алоуп, егьыс аԥсшьарҭа ҩнқәа иҳамоу, егьыс ауаажәлар ауаҭахқәа ирырҭаҿы иаанҿасыз, иаангылаз рхыԥхьаӡара алаҵаны. Иаҳшозар, ари ҩыџьара иаҳшаратәы иҟоуп, миллионки бжаки рҟынӡа иаҳҳәаз рҟынтәи 700 000-ҩык рҟынӡа ус иаанҿасыз рхыԥхьаӡара ыҟоуп, егьыс ҳалацәажәозар, ҽнактәи ҳасабла иааз арҭ атурист программақәа зхы иархәаны иаазхәо, Шәача иқәынхо, аԥсшьара азыҳәан зыԥсы зшьо иаангыло урҭ рхыԥхьаӡарагьы уи алоуп, егьыс зхы гәаԥхарала аекскурсиатә программақәа, аекскурсиатә фирмақәа рышҟа имнеикәа, егьыс рхатәы машьынала ма дара аҳәаа иахыҵны, егьыс иҳамоу аинфраструктурақәа рхы иархәаны иаауа, убарҭгьы рхыԥхьаӡара убри ыҟоуп. Егьыс иаҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы аҳан атурист компаниақәа ара иҳамоу Аԥсны ашәахтәқәа рганахьалоума, иара астатуправление ҳамоу уахь аинформациа ирыҭаз ҳалацәажәозар, иаҳҳәозар, 2 миллиардки 500 миллион инареиҳаны аԥара акасса иаларгылаз, идырбаз арбоуп, уи урҭ рҟынтәи 500 миллион рҟынӡа иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет иалалеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи нас сара уажәы зегьы ибзианы аԥара еидкылоуп ҳәа ҳҳәар иашаӡам, изымшәазгьы ыҟоуп, изшәараны иҟоугьы ҳаԥхьаҟа, нас аусқәа зыруны иҟоу, знапы алаку, изықәшәараны иҟоу аԥара, иара амаҵурақәа урҭ иҵегьы аус руеит, агхақәа ирымоуқәагьы ҭырҵаауеит. Егьи абжьара ас амультипликативтә ҳәа аекономикатә терминологиа ҳхы иархәаны иаҳҳәозар, уи иаҵанакуа иоуп, атранспортума, ақыҭанхамҩоума, егьыс акрыфарҭоума, ари амобилтә маҵурақәа роума, егьиума, аԥара идырҳаз ҳалацәажәозар, 10 миллиардк инареиҳаны аԥара Аԥсны аԥсшьаҩцәа иҭаргылоит. Иаҿҳарԥшуазар, уажәы асовет мчра аныҟаз арҭ аԥсшьарҭа ҩнқәа иҳамаз иахьа рхыԥхьаӡара хәыҷык еиқәымшәозар ҟалоит аиарҭақәа рганахьла. Егьыс нас рхыԥхьаӡара рацәахеит, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы аан ақалақьқәа рҿы арҭ асасааирҭа хәыҷқәа рхыԥхьаӡарақәа рацәахо иалагеит, иара иахьа сынтәагьы ҿыц аус иалаго рхыԥхьаӡарагьы рацәоуп. Егьи абжьара ҳалацәажәозар, нас атурист компаниақәа урҭгьы рацәоуп иахьа, 100 инареиҳаны аус руеит Аԥсны аҩныҵҟа. Арҭ аекскурсиатә обиектқәа ҳәа иԥхьаӡоу ихадоу рыҵатәи наплакы иҳамоу, Афонтәи аҳаԥы иҳамоу ҳалацәажәозар, рыҵатәи ҵыԥх 600 000-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа рыдыркылеит, иаҭааз, иаангылаз, уа иаанҿасыз, иара акурорттә, нас ара ауаҭҳара аиҳабугьы иҳәоит, нас хәыҷык ажәа аниоулак, егьыс Афонтәи аҳаԥы ҳахәаԥшуазар, 400 000-ҩык рҟынӡа иҟан. Уажәы асовет мчра аныҟаз атәы ҳалацәажәозар, 640 000-ҩык рҟынӡа иаҭаауан. Уи ҳазааигәахо ҳалагеихьеит, аха иагьа ауадаҩра ыҟазаргьы, рааԥхьара хәыҷык ицәгьазаргьы, арҭ ацифрақәа дыртәы рымҳәар руӡом. Убри ауп нас иахьа иҟоу, ҳазлацәажәо. Егьи нас ишаҳҳәаз еиԥш, 500 миллион алнагыл ицқьоу ҳәа иԥхьаӡоуп урҭ аԥсшьарҭа ҩнқәеи атурист компаниақәеи иаларгылазоуп. Егьырҭ атранспорттә компаниа ара ашәахтәқәа иршәыз алаӡам. Ара егьырҭ анаплакқәа, ақыҭанхамҩа магьума, урҭ ртәқәа ыҟаӡам, егьыбжьара ҳзыцәажәо абри ауп. Ҳара абри акурорттә сезон ҳашазыхиоу ҳаналацәажәо, ҳахьынӡазыҟаҵо ҳаналацәажәо, хымԥада, нас, зегь раԥхьаӡа игыланы ҳзызхәыцша уи зегьы ижәдыруоуп, абри асервис, убри ҳазхәыцроуп. Иашоуп, ҳаԥсабара ԥшӡоуп, амшыни ашьхақәеи рыла мацара ҳхы ҳазӡыргаӡом уажәтәи аамҭазы, ҳаамҭазы иҟоу аҭагылазаашьа азыҳәан уи зегьы ирдыруеит, аконкуренциа ҳахәаҽыр алшоит. Есышықәса, нас, иаҳа-иаҳа еиӷьхоит ҳәа азгәаҭоуп асервис ахаҭабзиара. Убри аганахьала иҟаҵозеи сынтәа? Абри хықәкыла уажәы асервис ҳаналацәажәо, аԥсшьацәа рымаҵура ахаҭабзиара ҳазааҭгылап. Абрахь ԥсшьара сасра иаауа ишиҭаху, игәы шаҭаху, иԥсы ишьарц азыҳәан. Асҭамыр, шәара, нас егьырҭ ҳасасцәагьы азҵаара шәысҭоит. Асервис ҳаналацәажәо, раԥхьагьы абра иаҳҳәеит, нас, аԥара иаланагылоу, иахьа аԥара ажәлар рҿы иаанхо, уигьы раԥхьаӡа инаргыланы асервисгьы иазхәыцша дара анаплакыҩцәа знапы алаку роуп. Еилыркаароуп ибзианы, иахьатәи аамҭазы аҳан ауаҩы ишықәнаго амаҵ изаҳамур, уаҵәы Аԥсныҟа дааӡом. Уҩызагьы астатистика ҳахәаԥшуазар, хәыҷык иахьатәи аамҭазы аҳан иубаратәы иҟоуп, нас, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа шҟа ишцо, ихы бзиоу, ихы маншәало. Иҳагугьы рацәоуп, ҳәара аҭахӡам. Уажә иаҳҳәап, сынтәа аекскурсоводцәа рганахьала еиҿкаан акурсқәа. Уи нас иҭҵаан, иаҭаххеит ҩышықәсагьы, хышықәсагьы инареиҳаныгьы шаҟаҩы аекскурсоводцәа иахьа иаҳҭахыда Аԥсны. Нас уи аамышьҭахь уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳан атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иаҳҭаауеит аурыс бызшәа ззымдыруа. Урҭ уи аганахьала ҳцәажәозар, убарҭ, нас, урысшәа уҳәозар, гиды-переводчики, урҭгьы аекскурсоводцәа реиԥш исыҟоу, аха атәым бызшәала, англыз бызшәала, ма иара китай бызшәала, магьума ицәажәоит, аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Убарҭ азыҟаҵатәуп иҵегьы ихықәкны иқәҳаргылоит. Уи аамышьҭахь егьи асервис ҳара ҳахеидтәалак уи зҵаара хаданы иқәдыргылоуп. Аха аҳәынҭқарра уи азыҳәан иҵегьы абиуџьет азоунажьра азыҳәан еилкаатәуп шаҟа уаа азыҟаҵатәу. Иарбан квалификациақәа иҳагу иазыҟаҵатәу. Убри азыҳәан иҟоуп иахьа абри аминистр аус ахаҳәуа аганаҿ убра ирзеиԥшу абанк вакансиа ҳәа атаблица захьӡу, абарҭ аԥсшьарҭа ҩнқәа змоу роума, асасааирҭақәа змоу роума, иара егьыс анаплакқәа, атурфирмақәа змоу роума, абри еиԥш иҟоу аинформациа ҳзаарышьҭразы, нас абри аҵарадырра рызҭо абарҭ аҭыԥқәа рҿы ирзеиԥшу апрограммақәа азоужьны, рыҩаӡара ишьҭызхыша убри аганахьала. Асервисгьы есышықәса ишышәҳәаз еиԥш, ашьҭыҵра иаҿуп, уи ишьҭызхуа аекономикоуп, аекономика захьӡу, нас иахьа аԥсшьацәа иаауа рхыԥхьаӡара анышьҭыҵлак, аԥара аҳәынҭқарра иаиуа анырацәахалак, иара атурфирмақәа роума, асасааирҭақәа роума, урҭгьы иазхәыцуеит уажәтәи иҵегьы еиӷьны аԥсшьацәа ҳашԥарԥалаша. Нас иҳазеиԥшу апрограммақәа аԥаҳҵароуп. Ари азҵаара иҵегьы сазааҭгылар сҭахуп иахьатәи, уахатәи ҳаиҿцәажәараҿы. Родик Виктор-иԥа, шәара шәахь сиасуеит. Хымԥада, аԥсшьаҩы иԥсы анишьо, иара нас ашәарҭадарагьы изаԥҵатәуп, уи зегьы ирхадазаргьы ҟалап. Ааигәа Гагра имҩаԥысыз анҭыҵтәи аилацәажәараҟны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, акурорттә сезон аамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа русура дырӷәӷәоит ҳәа. Ишәҳәар сҭахуп хықәкыла иҟашәҵо, иаанагои убри, ишԥашәрыӷәӷәо? Ишышәҳәаз еиԥш, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусбарҭа аиҳабы аинрал-маиор Аслан Кобахьиа излеиҳәаз ала, ишиҳәаз еиԥш, иахьа маи мза 1 инаркны аҩныҵҟатәи аусбарҭа аминистр зегьы ииагоуп ирӷәӷәо аусура ашҟа. Уи закәу? Иахьа ҵыԥх уажәааны ҳара маи анҵәамҭазы ҳалагазҭгьы, абарҭ аԥсшьаҩцәа иҟарҵо, ихаауо, абри амашәыр рмыхьразы иахьа ҳара абри маи 1 инаркны ҳалагеит. Уи раион цыԥхьаӡа иаԥҵоуп автомобильтә патруль, иаԥҵоуп шьапылатәи апатруль. Иаҳҳәап, иахьа амшын аҟәара Аҟәа иаԥҵоуп бжьба шьапылатәи апатруль, амашьынақәа, иахьатәи амш азы иаԥҵоуп бжь-машьынак, аус руеит абри аганахьала. Убас араионқәа зегьы, Очамчыра инаркны Гагра аҟынӡа. Еиҳарак иаҳҳәозар, иахьа аԥсшьацәа анаауо Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа ианынахыслак, иаҳа аԥхьа изԥыло аҩԥсы, аформа зшәу ауаҩԥсы иоуп. Уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә инспекциа, амилициа. Убри аганахьалагьы иахьа ҳаиҳабы иаԥиҵаз адҵала имҩаԥгоуп. Убрантә иҭало аԥсшьацәа зынӡаск џьара, иаҳҳәозар, џьара машәырк аарымҵаразы, џьара ишахәҭоу еиԥш, абри правила дорожного движения, ишԥашәасҳәара, иԥыҟәҟәааны џьара гхак рмыхьразы раанкылара апостқәа рҿы иахьа мап иаанырымкыларазы убри азы, ну, аԥҟара анҵо. Аԥсны иаҭаауа аԥсшьацәа анаҳкыларц. Аанаҳкылаӡом зынӡаск џьара, ну, гхак ҟарымҵар, нас џьара ижәноума, нас иԥсы ишьоит, аха убригьы ҳихәаԥшны, пату иқәҵаны, есааира иара дахьынхо аҭыԥ аҟынӡа днаҳгаратәы убасҟара иахьымҩаԥаҳго. Ахылаԥшра, ахылаԥшра џьара уажәы иахьа иаҳҳәозар, ижәбоит, иахьа ушьҭа хымшуп, абри Приморски апост аҿы иқәгылоуп авидеорегистрациа. Убрагьы, убригьы азыҟаҵоу, абри амза нҵәаанӡа егьырҭ араионқәа рҿгьы, Гагра инаркны, Гәдоуҭа инаркны Аҟәанӡа иқәыргылахоит абри авидеорегистрациа. Убригьы избан изыҟаҳҵо, изыҟарҵо, абри иаауо аԥсшьауа уи агха ҟаиҵаӡом, амҩа дахьану, абарҭ ҳаҳтәқәа ишаҳҳәо, ҳавтолюбительцәа убарҭ агха ҟарымҵаразы, абарҭ иаауо аԥсшьацәа џьара машәырк рмыхьразы убри ԥырҟәҟәаразы убри азы апланқәа ыҟоуп иахьатәи амш инаркны. Ну, Аҳа, еилкаауп. Елизавета, шәара анапхгара зышәҭоу атуристтә маҵзура 2004 шықәса раахыс Аԥсны аус ауеит, шәара аус рыцыжәуеит Урыстәыла зегьы иреиҳау атуристтә оператор. Шәалацәажәар сҭахуп шәусура атәы, насгьы абри атурмаҵзура инанагӡо аҭакԥхықәра абри ҳазлацәажәо атемаҿы. Нас сара аус ахьызуа атурфирма иахьӡуп Аԥсуа тур. Ҳара аԥсшьацәа ҳарԥылоит аҳаир баӷәаза, аихатә нхамҩа ҳарԥылоит аԥсшьацәа, Аԥсныҟа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рахь иааҳгоит, Ԥсоу инаркны Очамчыранӡа. Уи атрансфер аганахьала. Аекскурсиақәа рганахьала иаҳҳәозар, нас иныҟәаҳгоит, аҩныҵҟатәи аекскурсиақәа роуп иҟаҳҵо, Аԥсны ахаҳәа ҳахысӡом. Нас еиуеиԥшым аԥҭы ԥшӡақәа Аԥсны ирацәоуп, урҭ зехьынџьара иахьынӡаҳалшо иныҟәаҳгоит. Иаҳҳәароуп, ҳаргьы нас аҭыԥ ԥхықәра ҳамоуп, избан акәзар, ҳара аԥсшьацәа ныҟәаҳгоит, ҳатранспорт ҳахылаԥшуеит, иҳарҿиоит, еиӷьаҳтәуеит, атрансфер акәзар ҳзыхцәажәо урҭ аԥсшьацәа атранспорт еиқәшәазароуп, кондиционер лоума, нас раԥхьатәи медицинская помощь ҳәа аптечкақәа рызҭазароуп амашьынақәа, насгьы ҳаекскурсиақәа рҿынтәи уажә сынтәа нас иаԥырҵеит аекскурсоводцәа ркурсқәа, уи акурсқәа рҿын иахысуеит, нас иара аекскурсиақәа рыдагьы ирхысуеит раԥхьатәи ацхыраара ауаҩы изыҟарҵалартә еиԥш, нас ҳара ҳаҿиоит ҳаԥхьаҟа, сгәы иаанагоит, иҳалшо ала, ҳмашьынақәа рылоума еиӷьтәра, ҳекскурсоводцәа рылоума реиӷьтәра, убри амҩа ҳақәуп. Насгьы иазыҟаҳҵоит ҳмашьынаныҟәцаҩцәагьы есымша иазыҟаҳҵоит, аҭыԥқәа рахь аҿыцқәа ҳадаҳкылозар, идҳарҵоит иахьныҟәатәу, иахьаагатәу, нас аԥсшьацәа ианырԥылогьы рацәажәашьа, рхымҩаԥгашьа зегьы иԥшӡаны, нас асервис шьҭаҳхлартә еиԥш. Иахьынӡаҳалшо уажәтәи азын ԥхьаҟа ацара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит, нас еиӷьаҳтәыртә, нас ацхыраарагьы. Шәара иныҟәыжәгоит, аха аԥсшьацәа рҭыԥ ақәҵара уи шәара, нас, шәхахьы ижәгаӡом. Макьана уи аҭыԥ ақәҵара ҳхахьы иаҳгаӡом, избан акәзар, ҳара Аурыстәылатәи атуроператорцәа ус ҳцызҩуа, урҭ ирҭиуеит аԥсшьарҭа ҭыԥқәа аԥсшьацәа рзын, нас аекскурсиақәа надкылан, убарҭ аекскурсиақәа ахьадыркылақәа, нас ҳаекскурсиақәа ирҭиуа, убарҭ убраантәи аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿынтә иаҳгоит аекскурсиахь, мамзар, урҭ рыԥсшьарҭа ҭыԥқәа ҳара иқәаҳҵаӡом. Иара ус Урыстәыла иарбан регионқәоу иаҳа рҟынтәи Аԥсны иаҭаауа? Иагәауҭар, нас, еиҳарак ирацәаҩуп, нас, Урыстәыла, Москва, Питернтә иаауа, насгьы сынтәа аинтерес шьҭырхит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Китай, ҳаныҟаз, Москва выставка, атурист выставка ду ахь ҳаныҟаз, даара аинтерес рыман, иаҳадгылеит акитаеццәа, нас Донецктәи ареспублика, насгьы Беларусь, аҳәынҭқарра Беларусь, абрахь аинтерес рымоуп аара. Аха макьаназын Урыстәыла еиҳарак Москвантәи, Питернтәи ҳа ҳазԥылақәо рҿын, еиҳарак уаантәи ауп иахьаҳзаауа. Нас атуроператорцәа ирымоуп атурагентствақәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿын. Нас дара иаарышьҭуа зегьы-зегьы убырҭ, нас ҳарԥылоит ҳаирбаӷәаза аҟны, ма аихатә нхамҩақәа рҿын. Уа ҳара, нас, ирԥыло ауаа азыҟаҵан иҳамоуп, ирԥылоит, амашьына иҭадыртәоит, нас амашьына ҳаводительцәа, аудиогид ҳәа иҟоуп, убри рзаҿакны Аԥсны аҳәаа иахаганы ршьашәҵо аҭыԥқәа рахь инаҳгоит. Асҭан Валентин-иԥа, шәара акыр шықәса акурорт усхк аҟны аус шәухьеит, уажәы напхгара ашәҭоит апансионат ауаҭҳара. Нас убри шықәсык ахь шаҟа мааҭ еизнагои убри апансионат, нас урҭ аԥарақәа хырхарҭас ироуа, убри атәы ҳашәҳәар сҭахын, ҳаиҿцәажәара хацыркуа. Агаҿа еиҿкаау аамышьҭахьгьы уажәы Аԥсны ауаҭҳара 1500 метра ихеиҳау аԥсуа жәлар роума, иҳәаанырцәынтә иаҳзаауа асасцәа роума ицаны рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ, са иахьынӡаздыруа ауаҭҳароуп иҳамоу. Ҵыԥх 2400-ҩык рҿынӡа ауаа ныҟәҳгеит. Убарҭ рахьынтәи 2000-ҩык аԥсуа тәылауаа, 400-ҩык аҳәаанырцәынтәи иааз асасцәа. Ара уажәы аԥара аганахь иаҳгозар, аӡыргара ҟаҳҵар, аҳәаанырцә иаҳа апансионат ахаршә, ишԥасҳәари, иаҳа аԥара аанаго иҟоуҵоит, аха раԥхьа иргылан ара изызхәыцша аԥсуа жәлар роуп. Иара ҳәаанырцәынтәи иаауа 1200 мааҭ акәзар, аӡәы ҽнактәи иаангылара, аԥсуаа рзыҳәан, аԥсуа тәылауаҩ изыҳәан ахәла ыҟоуп 600 мааҭ рҿынӡа, август мза 900 мааҭ рҿынӡа. Иҳалшо ала аус ҳауеит, 80 ҭыԥ ҳамоуп иахьа, ӷәыла еихасоу аҩнқәа, хәба-хәба ҭыԥ змоу 10 раҳҭартә ҳаҟоуп, ԥшьбаны еихагылоу асасааирҭа, 16 уада змоу. Зегьы ааидкыланы 80-ҩык рҿынӡа иҳадҳкылоит. Урҭ ауадақәа зегьы рҿы иҟоуп, зда ԥсыхәа амам, шьышьма, ҵырԥха, аҽыкәабарҭа, ахәыҟаҵарҭа зегьы, зегьы еиҿкааны иҟоуп, хар амаӡам. Ҳаман апроблемақәа, иаҳҳәап, уи нас иаҳӡаргьы ҵыԥх 2000-ҩык рҿынӡа рыԥсы ршьазар, ирдыруеит, ҵыԥх аӡы ҳазхаӡомызт, избанзар аԥсабара иаҳнаҭоз аӡы ахархәаразы иаҳзымхаӡеит, ауаа ирызхаӡомызт, ариаҟара уада ахьыҟоу, сынтәа аӡымҩангагақәа ҵыԥх иаҳԥсахит, 3 километрак рҿынӡа аӡы атруба ҿыцны ишьҭаҳҵеит, аха уигьы азымхара ҳшәаны сынтәа 100-и 7-и куб зқәа рҿынӡа абасеин ҳәа изышьҭоу аӡы аизгага ашьақәыргылара ҳаҿуп, сгәы иаанагоит, асезон ҳалагаанӡа ашьақәҳаргылап ҳәа. Проблема дуны иҳаман афымца лашарагьы. Уи афымца лашара асовет система аныҟаз анкьа иара апансионат адәы ус ануазгьы ирзыҟамҵаӡеит. Усҟан игылаз агенераторқәа ракәын. Ҵыԥх иаангылт агенераторқәа иҳамаз, уи ибзоураны 20 мшы рҿынӡа аԥсшьацәа ишахәҭаз алашара раҳҭон, аха аӡырԥха ҳазырҭаӡомызт, избанзар иҳамаз агенератор хәыҷқәа амч ақәхаӡомызт аӡырԥхаратәы. Уигьы иаҳхәеит ҵыԥх, иара уажәы иҳамоу акәым, абарҭ, егьырҭ еиҿкааны иҳамоу акәым, егьырҭ ажәытә ахыбрақәа игылақәоу шьақәҳаргыларгьы, убри зегьы иазхашаз 30 киловатт иҟаз агенератор аахәаны игылоуп. Сгәы иаанагоит, урҭ апроблемақәа ҳаӡбеит, сынтәа иаҳа еиӷьны даара акыр ажәлар ҳарԥылартә Иара Ариҵатәи амилаҭ парк иаҵанакуеит. Иара Ариҵатәи амилаҭ парк иаҵанакуеит. Аха шәала ишәоуа убри иабацо? Аха шәала иҳауа Ариҵа аҳәырԥсаратә парк БП аԥара иаанаго, хашәала иаанаго шцеиԥш, егьигьы есымшьыбжьы еилаганы иаҳҭоит аҳәынҭқарра. Абра аӡыргара атәы анышәҳәоз, Асҭамыр Иаков-иԥа, шәара сшәазҵаар сҭахуп, абри аӡыргара аус шеиҿкаау, нас, аинтернет аҿы лассы-лассы Аԥсны иазку анегативтә информациақәа уаҩы иԥылоит, уи хымԥада Аԥсныҟа аԥсшьаҩы иаара иацхрааӡом зынӡа. Убри азы, нас, убри аус шԥеиҿкаау, хықәкыла знапы ианыда, ишԥаҟоу? Абра Елизавета илҳәеит, Москва ҳаныҟаз, туристтә форум ҳәа изышьҭоу ҳхы алаҳархәеит. Уи раԥхьаӡа ихадоу атуристтә ӡыргара, Аԥсны аҳәынҭқарра аӡыргара, аимиџ алацәажәара, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа ишыҟоу иара, нас, атуризм аганахьала амаҵура, уи аамышьҭахь иахәҭоу абарҭ, иахьӡи, атуристтә программақәа, асасааирҭақәа роума, иара аԥсшьарҭа ҭыԥқәа изҭаауагьы шыхиоу, ишазыҟаҵо, убри изҳәо аинформациатә каталогқәа ҟаҵаны, аинтернет ахархәагақәа ахьархәын иҟаҵоуп. Уи аамышьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарра абри акурортқәеи атуризм рзыҳәан иаԥҵоу аминистр убри иамоуп ҩ-порталк. Иаҳҳәап, уажәы, нас, абарҭ Елизавета роума, Асҭан иоума, егьырҭ атурист напқәа алоуқәагьы, аҳәынҭқарратә мҳәы услуга урысшәала, убри ираҳҭаша алицензиа аганахьоума, асертификат аганахьоума, егьыс абри аттестациа ахысуа рзыҳәан аинформациа рызҭо, нас уи адагьы убра ареклама зҳәо аинформациа, Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа, акультура иадҳәало, аспорт иадҳәало, егьыс амероприатиақәа уажәы ааигәа, нас, Аԥсны имҩаԥысуаз жәдыруеит, амашьынаныҟәцаҩцәа рганахьалоума, нас, повышенной проходимости рҳәоит, джиппинг, уи аганахьалоума, егьиума, абарҭ азҳәо информациақәа ыҟоуп. Уи аамышьҭахь апортал ыҟоуп, анационалтә портал, уа ирзеиԥшу апортал ауп, абарҭ атуризм знапы алаку рызегьы, асасааирҭақәа, акрыфарҭақәа, абарҭ аспортбазақәа, абарҭ Аԥсны аҩныҵҟа ихаҵанаку рызегьы иахьа аус зуо, аԥара аганахьала, егьыс, ауаҩы днеины дахаангылархо, аинформациа зҳәо уҩыза апорталгьы ыҟоуп. Уи шԥанаго? Уи аамышьҭахь ишахәҭоу аус руама? Уи макьана ишахәҭоу. Ҳреспублика аӡыргаразы. Уи ишахәҭоу аус ауеит ҳҳәар иашаӡам, уи ишахәҭоу аус ауеит, иахьа ҳаргьы ара ҳаидтәалазааӡамызт, ари еиԥш иҟоу азҵаарақәагьы цәыраҳгаӡомызт, ари еиԥш иҟоу апроблемақәагьы ҳалацәажәаӡомызт. Урҭ иҵегьы аус бзианы ирыдулатәуп, иара атуризм знапы алаку аинформациагьы аарышьҭроуп, ақыҭа, араион аҿы, ақалақь араион аҿы, ақыҭаҿы иҟоу ахҭысқәа иара имҩаԥысуа рызегьы аинформациа зҳәаша ҟаҳҵароуп. Шәеимадара шԥаҟоу убарҭ атурфирмақәа? Ну, ишьақәҳаргылоит, ҳаицәажәоит, ҳаиԥылоит, ус аиԥыларақәа ҳамоуп, аха иҵегьы ҳаиԥыларақәа иҵегьы еиҵаҳхроуп, иҵегьы апроблемақәа ҳрылацәажәароуп, ҳалацәажәароуп. Егьи абжьара аинформациатә, уажә иахьа, нас, шәара шәнапы злаку, ара ацхыраара бзианы иҳашәымҭар, иҵегьы ҳус аангылоит. Ишыжәдыруа еиԥш, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, уажә иаҳгозар, аурыс ҳәынҭқарра аҟынтәи, уажәы ателеканал НТВ-гьы дыҟан. Иҵои, рыцхә 35 рзаҳан, 45 минуҭ инареиҳаны Аԥсны иаҵанакуаз абзиара, абеиара, нас, ушааша, ушцаша, иубаша, иара аӡыхьқәа роума, нас, иахьӡи, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә ишааны ишанхо, аҳауа рыԥсахра азаҳан, абра ишаауа, убри атәы зҳәо ҩыза апрограмма ыҟан. Аха ари маҷуп, иҵегь иҟаҵатәуп, иҵегь ҳалацәажәароуп, ишышәҳәаз еиԥш, анегативтә информациа рацәоуп. Иахьа асоциалтә программа иара ҳажәларгьы ахдырра. Хымԥада, Асҭамыр Иаков-иԥа, уи ҟаҵатәуп, аха уи, иаҳҳәап, абарҭ ателеканалқәа роума, амасс-медиа, нас убри ишәыцхраарц азыҳәаны шәара иҟашәҵои? Ҳара иҟаҳҵо шәасҳәоит. Уажәы ҳара ҳбиуџьет заҟароу, са исымҳәаргьы, ақьаадқәа шьҭышәхыр ижәбоит, уи ианирбо, ишыжәдыруа еиԥш, х-миллиардк инареиҳаны ҳара ҳхатәы биуџьет еиҳаӡам иахьатәи аамҭа азаҳан. Џьара гхак сымазаргьы ҟалоит, аха аурыс ҳәынҭқаррагьы ацхыраара ҳаиҭоит, ижәдыруеит, уи ацхыраара иҳаура ҳхы иархәаны, иҵегь нас ҳҳәынҭқарра ашьақәыргылара ҳаҿуп. Егьи абжьара ҳара абас абри еиԥш иҟоу атуристтә выставкақәа ҳаизышьҭоу ацәыргақәҵақәа рҿы ҳанеиқәшәо, убра ателеканалқәа змоу ма ажурналистцәа ҳанҳазааиуа, ираҳҳәоит, шәыԥхьара, Аԥсны аҭаара, шәбилеҭқәа ҳара ҳхахьы иаҳгоит, шәара абри еиԥш иҟоу аинформациа ҳзыҟашәҵа, абри еиԥш иҟоу аамҭа азаҳан иаҳзоужәишь, нас иаха аинтернет аҿы, нас иахьа ишыжәдыруа еиԥш, ҳаргьы ҳхы иаҳархәоит аинтернет, ҳажәларгьы рхы идырхәоит, иара Урыстәылагьы рхы идырхәоит, иара ҳколлегацәагьы рхы идырхәоит. Убри нас ихырбаша аинформациа Аԥсны изку, абра нас Аԥсуа тур уажәы дара ртәы страница, нас адаҟьа рымоуп афейсбук аҿы. Есымша избоит абарҭ Аԥсны аҭыԥқәа аԥшӡарақәа, ма ахҭысқәа имҩаԥысуа анырҵоит. Абри еиԥш иҟоу аинформациа ҟаҳамҵозар, уи маҷхозаргьы ҟалоит иахьа иҟаҳҵо, аха ирацәаны иҟаҳҵар, Аԥсны аӡыргараҿы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа сгәы иаанагоит. Абри еиҭа ҳазыхынҳәып аԥсшьацәа ршәарҭадара азҵаара. Шәара, нас, ара, нас, шәусура шшәырӷәӷәаз атәы шәҳәеит, иаҳа Аԥсны иаҳа иуадаҩу араионқәа Гагреи Аҟәеи роуп ҳәа ԥхьаӡоуп. Абра иаҳа лымкаала шәазнеиуама абри азҵаара? Аԥсшьацәа иаҳа ихырацәоу, иаҳа рҭыԥқәа Афонома, Гагроума, абас иаҳа большое скопление ҳәа ихырҳәо, убра иаҳа апатрульқәа рацәаны имҩаԥаҳгоит, убра имҩаԥаҳгоит арейд мероприатиақәа, џьара аӡә дырԥырхагазу убырҭгьы рԥырҟәҟәаара аус мҩаԥаҳгаратәы иахьа амч ҳалоуп, избанзар иахьа иаҳа хәыҷык ҳҽеидаҳкылеит, иаҳа, иаҳҳәозар, асасааирҭақәа рҿоума, абарҭ егьырҭ аҩнқәа рҿоума асасцәа ахьааиуа, убарҭ рҿы, рҭыԥқәа рҿгьы иҳашьҭит мызк аԥхьа абарҭ ҳаучастковицәа игәарҭеит, иаҳҳәозар, аӷьычрақәа ҟамларазы абарҭ азамокқәа иҿоу зегьы, абарҭ ҩыза амероприатиақәа мҩаԥаҳгеит, доусы араион аиҳабы, амилициа аиҳабы ақьаадқәа аарышьҭит, дара злахиоу ала ирыдыркыларатәы аԥсшьаҩцәа. Иаҳҳәозар, даҽа ганкахьала, ҵыԥх убри имҩаԥаҳгаз амероприатиақәа урысшәала ишәҳәозар, убри алҵшәа ҳанаҭеит. Убри ҵыԥхтәи алҵшәа ҳанаҭаз, сынтәагьы игәаҭаны, агхақәа иҳамақәаз гәаҭаны, иахьа иацҳҵеит, иаҳҳәозар, абылтәы аганахьала, атехника аганахьала, иахьа хәыҷы-ҷыла аҳәынҭқарра ҳацхраауеит, иҵегь абри амза нҵәаанӡа иҵегь ҳусқәа маншәалахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абра акурорттә сезон ҳаналацәажәо, акурорттә усхк арҿиара ҳаналацәажәо, Асҭамыр, шәара ишәҳәеит, нас, иаҳа-иаҳа асасааирҭақәа хәыҷқәа роума, дуқәа роума рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Сара, нас, шәара хықәкыла шәызкуп, аха шәара шәгәаанагарагьы шәҳәар шәылшоит абри азҵаара азыҳәаны. Абри иаҳҳәап, асасааирҭа дуқәа ҳгозар, убыс еиԥш иҟоума амеханизмқәа, абри асасааирҭа дуқәа ироуа ахашәала зегьы хылаԥшра азҭо, убри иахьцо? Иаҳҳәап, нас исҳәарц исҭаху, аԥара абиуџьет иацәырымҵәахырц. Убри аус аҭыԥ иабанӡақәҵо иахьатәи аамҭазы? Ишыжәдыруа еиԥш, нас, ҳара ииашаны ирҳәеит, Урыстәыла иҟоу атуроператорцәа ҳәа изышьҭоу, ҳара ҳзыҳәан урҭ агентцәа роуп. Абра акурорт анынҵәалак, октиабр, ноиабр мза рзыҳәан иааҭаауеит, нас аиқәшаҳаҭрақәа рыбжьарҵоит, уи аамышьҭахь еихшаны абарҭ ауаҭахқәа рырҭоит. Нас дара иаанрыжьуеит абри аквота ҳәа изышьҭоу, нас иаҳҳәап, 100 номерк рҟынӡа иҟазар, 30, 35 номер рҟынӡа, абра нас аԥсшьаҩы зхатәы гәаԥхарала Аԥсны иҭааз аинформациа, ишԥарҳәо, сарафанное радио иаҭааз, убарҭ неины ихаангылогьы. Уи убра ихаангылогьы арегистрационный журналқәа рымоуп, аваучерқәа рымоуп, абарҭ аԥсшьаҩцәа ихаарышьҭуа. Ара нас абанктә имаҭәарақәа ыҟоуп. Ус аԥара иџьаба иҭыхны аԥсшьаҩы ишәӡом. Ус иаарышьҭуеит, уагьы ркомиссиа ахырхуеит. Уи аамышьҭахь ари Министерство по налогам и сборам ҳәа иҳамоу, урысшәала ҳҳәозар, ашәахтәқәа еидызкыло. Урҭ амероприатиақәа рымоуп, иаҭаауеит, игәарҭоит шаҟа ԥсшьаҩ ыҟоу, нас ҳара ҳганахьлагьы ҳадҵаалоит, иҟоума абарҭ ауаҭахқәа иҭацәу, нас уажәы загрузка ҳҳәозар, нас шаҟа ауаа рымоу, нас аҵыхәтәантәи ари абаланс захьӡу аихшьала аныҟарҵо аамышьҭахь еиладырҟәызаргьы, ҳара ҳҵаауеит, ари закәызеи, аԥхынра аамҭазы аан ауаҭах ҭацәыз шәымаӡамызт, нас ари еиԥш иҟоу астатистика заҳәеи ҳәа. Иҟоуп урҭ ҩызцәагьы, ара уи ииашаны иаҳдырбазар, уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟазар, ара аҳәынҭқарра иҵегь аус ҳуроуп, арҭ Урыстәыла иҟоу атуроператорцәа ма ҳрыԥхьароуп, ма Аԥсны иҟоу атуроператорцәа ҳрыԥхьароуп, ираҳҳәароуп, аус жәуа, ҳара ари аԥсшьарҭа ҩны ргыланы изҳамоу, ауаҩы ихазыҳәан аԥара ирҳауеит акәӡам. Аԥсшьарҭа ҩны адагьы акәша-мыкәша иҟоу аинфраструктура, ауаа знапы алаку, ақыҭан ауаа инаркны, ари зегьы аԥара дырҳауеит. Ара аԥсшьарҭа ҩнаҿы иахьа ауаҩы дмааир, даанымгылар аԥсшьаҩы, ҳаекономикаҿы иахыӡаауеит. Абри азыҳәан ахылаԥшра ыҟоуп. Нас иҵегьы уи ахылаԥшра иҵегьы ирӷәӷәатәуп. Апроблемақәагьы рацәоуп, иара аԥсшьарҭа ҩнқәа змоу Иахьатәи аамҭазы ҳаныз ҳаинфраструктура зеиԥшроу жәдыруеит, ҳӡымҩангагақәа зеиԥшроу жәдыруеит, ҳфымца мҩангагақәа зеиԥшроу жәдыруеит, арҭ апроблемақәа ҳрылацәажәозар, уаха шаанӡагьы ҳрылтәаны ҳрылацәажәоит. Аха абиуџьет иалоу иахьа аиарҭақәа иҳамоу, иахьа иаланагалази, нас еилкаатәуп, иҟоуп общий режим налогообложения, иҟоуп спецналог. Абригьы еилкаатәуп, аспецналоггьы зшәо, уи нас иҷыдоу аналог ҳаиуашьҭазар, уи хазы иҟоуп, уи ауаҭахқәа шаҟа ыҟоу, иара аиарҭақәа шаҟа ыҟоу инақәыршәаны. Уажәы иахьа зегьы ашәахтә ршәаӡом, иашаны иршәаӡом ҳәа ҳҳәар, иашаӡам. Ашәахтә зшәо рацәаҩуп, иахьа ииашаны амҩа иқәгылоу рацәаҩуп, абиуџьет иаларгылогьы рацәаҩуп, еиҭах исҳәоит, иахьа 500 миллион инареиҳаны аҳәынҭқарра абиуџьет иалалаз, уи асасааирҭақәа, абри астатистика ҳзырбаз роуп, атурист фирмақәа роуп. Атурист фирмақәа хазы иаҳгозар, урҭ 12 миллион мацара роуп. Егьи Афонтәи аҳаԥи Риҵатәи ҳалацәажәозар, 60 миллион инареиҳаны аԥара аларгылт. Уи араион аҿы иаанхаз аԥара ыҟоуп, уи ареспубликатә биуџьет ашҟа иааз ыҟоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, шьоукы ус ргәы иаанагон, уи нас ацәажәарақәагьы ыҟан, миллиардла аԥара анагоит ҳәа. Миллиардла аԥара азаанагаӡом. Еилкаатәуп, арекреационная нагрузка ыҟоуп, антропогенная нагрузка ыҟоуп. Уи ихадоу абри азҵаара иқәҳаргылароуп. Аекономика, аекологиа иҿанагалоит ҳәа рымҳәои, иҿанагалоит рымҳәои, абригьы шәатәуп, иӡатәуп. Абри атуризм анышәҳәа, ашьхатә туризм Аԥсны арҿиаразы ресурсқәас иҳамои, Асҭан Валентин-иԥа, нас, Елизавета, баргьы иацбҵар былшоит. Ҵыԥх ҭагалан азыҳәан иҟан Жәларбжьаратәи аекономика атуризм иадҳәалан афорум, Асҭамыр Иашо-иԥа, уа шәыҟан, ижәдыруеит, телехәаԥшралагьы шәырбон. Убра акы сазааҭгылар сҭахуп. Ҟарачы-Черқьез ахаҭарнак атуризм аганахьала шықәсыктәи реихшьаалақәа ахьыҟаиҵоз, иҳәеит 400 нызқьҩык ашьха иныҟәо ауаа ҵыԥх ишрыдыркылаз, 2016 шықәса рзыҳәаны. Уи уахәаԥшыр, даара уаҵашьыцратә иҟоуп. Избанзар, иахьа Аԥсны зшаз Анцәа иҳаҭәеишьеит, уи азыҳәан зегьы иҳамоуп ҳамшын, иҳамоуп ҳашьхақәа, аӡиақәа. Аԥсны 130 рҿынӡа аӡиақәа, аӡымыџьқәа ыҟоуп, 135, 137 рҿынӡа аӡылбааҽҽақәа ыҟоуп, аҩхаақәа ҳамоуп, адунеиаҿ зегьы реиҳа еиҳау аҳаԥқәа ҳамоуп, атышқәа ҳамоуп, идурбаша маҷхома. Аха са сгәы иаанагоит, иахьа еиҿкааны иҳамоу абри ашьха ныҟәарақәа имҩаԥаҳго, еиҿкааны иҳамоу раҵкьыс еиҿаҳкаараны иҟоу иаҳа ирацәоуп. Иҵегьы иаҳа азныҟәара аҭахуп, иҵегьы аиҿкаара аҭахуп, имҩаԥгатәуп. Ари еилкаауп, нас, 400 нызқьҩык Аԥсны хәыҷы азыҳәан имаҷӡам, даара ирацәоуп, аха уи иаанагаӡом Риҵатәи аҳәырԥсаратә парк амацара. Иҳалшома убри аиҿкаара? Еиҿкаатәуп шәҳәоит, нас хара имгакәа. Аиҿкаара иҳалшоит, избанзар уи аҳарџь ду зҭаху акы акәӡам. Иҟами апроектқәа, зны-зынла ҳалацәажәоит, уи миллиардк зҭаху, миллиардқәа рацәаны изҭаху аӡынтә туризм ҳалацәажәоит, егьи ҳалацәажәоит, аха ари ирацәаны ҳарџь зҭаху акы акәӡам, ари иаҭаху, сгәы ишаанаго ала, акурсқәа хәарҭтәуп, аҷкәынцәа иахьа усурада иҟақәоу азыҟаҵатәуп, аинтерес дырктәуп, амҩахәасҭақәа ԥыԥшаатәуп, сертификатқәа ҟаҵатәуп. Ари ахашәалахә азҭо акы акәны атуризм аганахьала сахәаԥшуеит. 100 нызқьҩык иахьа иныҟәҳгар, мчыбжьык, 10 мш, ауаҩԥсы иԥсы хишьо, уи дназго машьына ахәԥса ишәоит, имҩаԥгаҩ ихәԥса ишәоит, ифатә ахәԥса ишәоит. Иахьа 3000, 4000 мааҭ аанижьыр, уи иаанагоит 300 миллион, 400 миллион иахьа аҳәынҭқарра аԥара аланагалоит, Аԥсны иаанхоит аԥара. Иҟоу, уажәы даҽакы сгәаанагара сҳәоит, уажә иахьа шьацәақәак иаҳзаар, згәы иаҭаху абри амшынгьы ашьхагьы аԥсшьара еидкыланы, иҟами аҩыза, ҳәаанырцә иҟоуп, ирыдаҳгылоу программа бзиак еиҿкааны, хымш-ԥшьымш ара аԥсшьара, ашьха аныҟәара, ифатә-ижәтә зегьы еидкыланы еиҿкааны иҳамаӡам иахьа. Урҭ зегь ҟаҵатәуп, еиҿкаатәуп. Уи азыҳәан агәаҳәара ҳамазароуп, са исыздыруам иҳагу. Иацсҵар сҭахын, уажәтәи аамҭазы ирацәахо иалагеит ауаа, ашьха аныҟәара зҭаху атуристцәа рацәаҩхеит, аинтерес шьҭызхыз. Аха ишиҳәаз еиԥш, еиқәшәам, ибзианы еиқәыршәаны иҟаӡам, ирҭахуп аԥсшьацәа ихало уахык инҿасырц, нас ашьха еиҳаны ихаларц, апалаточный городок ҳәа изышьҭоу, убырҭ еиҳа аинтерес шьҭырхуа иалагеит. Избан акәзар, нас, арҭ аекскурсиақәа ҩынтә-хынтә иаахьоу иаҳа иҭахуп даҽакы ихала ирхәарц, ҽаџьара дцарц. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа убри аганахьала ҳаҿиалароуп, избан акәзар, ирацәаҩхеит аинтерес шьҭызхыз ашьха халареи, нас абри апрограмма шәҳәон, нас ицәырыргон ашьхақәа иаҳдырбоз афедералтә каналқәа рыла, убри инамаданы исҳәароуп ишырацәахаз атуристцәа изҭаху ашьха халара, аха ишырҳәаз еиԥш, агидцәа ҳҭахуп, имҩаԥызгало, иҭыԥ уаҩҵас иқәызҵо, ашәарҭа, нас, рымамкәа рыԥсы ршьо. Ус анакәха, ззанааҭ здыруа аспециалистцәа зыҟаҵалатәуп. Уи аус аганахьала ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Абра абыржәы ирҳәаз са сазыӡырҩуан, ари бзиоуп, ари ахәыҷыкгьы астатистика ҳазыӡырҩуазароуп, ҳаԥхьозароуп, уигьы ииашаны ишьҭаҳхуазароуп. Асовет амчра аныҟаз, абри ирҳәоит рызегьы, аиҳабацәагьы, ашьха аганахь ихаҵаны ауаа рацәан ҳәа. Нас ма астатистика асовет амчра аныҟаз амц аҳәеит, ма сара сзацәажәоз амц сарҳәеит, 100 000-ҩык иреиҳаны асовет амчра аныҟаз аперевалқәа иҳамаз анаартыз, уажә иаҳҳәозар, Кардавачи Мзии, ма Южные Приюты, Северные Приюты неимадаз, 100 000-ҩык иреиҳаны иҳамаӡамызт. Ауаа рҭахрақәа рҽырԥсахзаргьы амуеи, нас ус? Уи ус имариаӡам, уи иахьатәи уашьҭазар асоциалтә патретқәа ҳаргьы иҭаҳҵаауеит, аԥшьаҩцәа иаҳҭаауа, инаамҭоу, инахәҭоу, уҩыза аԥшьаҩы игәы иаҭаху, ииҭаху, иахьатәи аамҭазы аҳан даазгаз, ма информациа идызгалаз, уигьы иҭаҳҵаауеит. Уи шәгәы иаанамган, уи иаҳа ус иааныжьны ҳазҵааӡом, арҭ атурфирмақәа рыда, Минтуризм ҳаизышьҭоу, уи интерес рымаӡам ҳәа. Уажәы изырҳәо иахьатәи аамҭазы аҳан. Ус ҳамҳәаӡеит, ҳара ргәаанагара 500 000, ара нас ирҳәаз саҳаит, 500 000 рҟынтә иахьа Риҵа иаҭаауа, иаҳдыруеит, 100 000-ҩык инарзынаԥшуа, ауат ҳара ихаҵанако, пыв ихаҵанако, ԥсҳәы ихаҵанако, аԥшьаҩцәа ҽнак рзын, 100 000-ҩык инарзынаԥшны, асезон абри иаҳҳәозар хымз-ԥшьымз ҳнахәаԥшуазар, ирҟынӡа ицоит. Уи Мамзышьхаҟынтә иҭало, нас арахь ишыжәдыруа еиԥш, ари аҩатәи, Кәыдрытәи аиҩха Аладатә инаркны, нас иҟоу аҭыԥқәа рҿгьы иҭаауеит. Нас иаҳҳәозар, аспелеологцәагьы ҳҭаауеит, есышықәса 500-ҩык рҟынӡа инарзыԥшу. Уи аамышьҭахь, Асҭана, ибзианы ижәдыруеит, абри абжәааны, ма ҭагалантәи аамҭазы аҳан арафтиорцәа атурист клубқәа ҳҭаауеит. Урҭгьы абри иахьӡи, аӡқәа хеилало, Гьегьи Бзыби уи аҿы инеиуеит. Уи саҩс, ишәҳәо аганахьала, ашьха аганахьала, аӡынтәи аганахь ҳалацәажәозар, уажә сынтәа Красная Поляна аҟынтәи иааргон, ара иааганы Пицунда аҟынтәи, Риҵа ихаднакыло, убра амаршрутқәа ҟаҵаны, аекстремалцәа ҳаизышьҭоу, урҭ ҩызцәагьы ыҟан. Урҭгьы сынтәа ҳара астатистика злаҳамоу, 200-ҩык рҟынӡа иаҭааз ыҟоуп уи аганахьала. Ари мариаӡам аус шәызлацәажәо, ари аекологиа гәаҭатәуп. Ари иахьатәи аамҭазы аҳан ари ҳазлаҿу ҳара, ари амҩахәасҭақәа, амҩа дуқәа рылҵыр ҟалаӡом. Ара иммиграциа ыҟоуп, ара аекологиа ыҟоуп, ара игәаҭатәуп, иӡатәуп, игәаҭатәуп, егьи абжьара ишәҳәо апалаткақәа ҳәа шәызҿу. Апалаткақәа иахьа Риҵа аганахь ихаҵанако, апалаткақәа аҭыԥқәа алкааны ишәымаӡами? Иҟаҵаӡами? Иахьатәи аамҭазы аҳан нас аинспекторцәа ҳразҵаауазар, аус зуа шаҟа ҩнеида иаангылада? Ишьҭаҳхып астатистика. Иаҭахыз Риҵагьы ҳзыҟаҵаратәы уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡами, Риҵатәи аганахь агыла? Егьи абжьара нас уҩыза аҭагылазаашьақәа иҵегь аԥҵатәызар, ари Кәыдры аиҩха аганахьла Гәыӡера, Гәылрыԥшь араион ахадацәа ҳрацәажәахьеит, ҳцахьеит, игәаҳҭахьеит, ҽыла ихныҟәгара ахьыҟало, уҩыза аҭыԥқәа ахԥҵатәу, иахыҟаҵатәу. Аха хәыҷык ҳахәаԥшып ҳара ҳстатистика иахьа, аԥшьаҩы иаҳзаауо. Шәа шәалацәажәоит, уа ԥшьымш, уа хәымш. Аԥшьаҩы иахьаауо Аԥсны иаангыло, амш еиҳаны Аԥсны даанымгылаӡацт. Уи иҵегьы ихадоу ҳәа ашьхатәы уи цхыраагӡагоу ҳәа иԥхьаӡатәуп, избан акәзар, уи ҳхы иаҳархәароуп. Ҳара ибеиоу аресурсқәа ҳамоуп, аха ихадоу иахьа ԥшьымз роуп ихаданы иҳамоу аԥхынтәи амшқәа. Абри аԥхынтәи амшқәа ибзианы ҳҽырзыҟаҳҵар, нас егьырҭ ахқәагьы арҿиара ҳалагап ҳәа сгәы иаанагоит. Ара аԥара ҳзышьҭыхыр, ара ииашаны аполитика ҳзыҟаҵар атуризм аганахьала, нас егьырҭ атуризм ахқәагьы ҳарҿиап ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аԥсшьаҩы ҳшиԥыло, ҳаниԥыло, иԥсы ишьарц азын лшарақәа иаҳҭо ҳаналацәажәо, зҵаарак сымоуп зегьы шәахь, нас еилкаауп, ауаҩы аҳәаанырцәынтәи даҽа тәылак ахь ԥсшьара ҳәа данаауа, уи аҭыԥантәи амилаҭ аҷыдарақәагьы дышрызҿлымҳау, Ишԥаӡыраҳгои ҳара ҳкультура? Ари азҵаара есышықәса ишьҭаҳхуеит, нас, убри аганахьала, хықәкыла, ҭак зыԥхықәу маҵзура ҳәа крыҟоума, убри иахылаԥшуа? Сара исҳәарц исҭаху, иаҳҳәап, азеиԥш крыфарҭақәа рҟноума, ақьафурҭақәа рҟноума, ауаажәларратә транспорт, дара ныҟәызго атранспорт аҟноума, идырхәмаруа амузыка ҳалацәажәозаргьы, нас ирҭиуа асувенирқәа ҳрылацәажәозаргьы, убри иара ҳмилаҭ тематика иабанӡақәшәо, ҳмилаҭ хаҿра абанӡаӡырнаго, аӡыргара акәым, зны-зынла нас иаҳԥылоит, уи зегьы ижәдыруеит, аинтернетгьы иҭаргалоит, Аԥсны абри аԥсуа именталитет зынӡа иацәтәыму атемақәа рылагьы асувенирқәа аныҟоу. Абри хылаԥшра азҭода, Асҭамыр, нас шәаргьы шәгәаанагара еилыскаар сҭахын. Нас, хымԥада иаҳҳәап, асасааирҭа зтәу иара ииҭаху ҟаиҵар илшоит уҳәаргьы ауеит, аха уигь нас хылаԥшрак иҭахыми, иара ҳмилаҭтә интересқәа дрықәшәар аҭахӡами? Нас уажәы ишәҳәаз азҵаарагьы ибзианы иаҳдыруа усуп, ҳазықәшәоуп, иаҳбоуп, ари раԥхьа инаргыланы аԥсуа жәлар ишьҭырхроуп ари еиԥш иҟоу аус. Нас аҳәынҭқаррагьы ахылаԥшра анҭароуп. Хықәкыла аӡәыр инапы ианым убри уажәы, ахылаԥшра. Иҵои, мчыбжьыкгьы ҵӡом. Абра аконференциа бзиа мҩаԥысит, абри аҭоурых иаҳзаанажьыз, абаҟақәа иҳамоу егьиу, аминистр акультура имҩаԥнагаз. Уи аамышьҭахь убрагьы азҵаара анаханы иқәдыргылт, урысшәала исҳәоит, нематериальная культура ҳәа изышьҭоу. Абри ишәҳәаз ашәаҳәара, акәашара, ҳҵас, ҳқьабз азҳәо, нас уажәы абаҟақәа рыхьчара аганахьала, нас изҿу аусқәа жәбоит, уагьы нас агхақәа ыҟазаргьы, ицәгьазаргьы, аха абри еиԥш иҟоугьы аусқәа рҿгьы аус утәуп. Ари акультура иахьа азакәангьы ҳадаҳкылароуп ҳәа азҵаараны ихаданы иқәдыргылт. Уи аамышьҭахь уажәы ишәҳәаз ара, нас, ахьӡқәа, атопонимика ҳалацәажәозар, ақалақьқәа рҿы ихынӡаздыруа, уажәы акомиссиақәа, нас, аргылара аганахьлагьы иаԥҵами. Уи аамышьҭахь, нас, ауаҩы иргылаз егьиз, асасааирҭоума, ма акаҳуажәырҭоума, уи аамышьҭахь ахьӡ. Иахьӡ итәу, абри ҳтопонимика инақәыршәоу егьиу акомиссиақәа рҿы, уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ақьаадқәа рҿы иаҳбо ҳалагеит ахылаԥшра азҭо. Егьи абжьара, асувенирқәа уажәы изышәҳәо сеилыскаауеит, уажәы ааигәа ицәырҵыз абра, нас, Аҟәа ақалақь аҿы убри еиԥш иҟам аусқәа, нас, ирацәахеит. Ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Китаиоуп ихҭрыжьу абарҭ еиԥш иҟоу асувенирқәа. Иахьӡи, анаплыхқәа ҭзыжьуа иахьа асахьаҭыхыҩцәа роума, егьырҭ аҟазара знапы адкылом, урҭ иахьа ирзеиԥшу апрограммақәа зыԥҵаӡам, иара аԥарагьы азоужьӡам. Асовет мчра аныҟаз, урҭ рзыҳәан аԥара азоужьын, анационалтә идеологиа змоу, абри еиԥш иҟоу асувенирқәа ҭзыжьуа. Аха иахьатәи аамҭазы аҳан аӡәык-ҩыџьак знапы алаку ыҟоуп, аха урҭ рсувенирқәа иахьа иҭрыжьу, ма аӡыргараҿы хәыҷык икәадазаргьы ҟалап, аха уагьы иҵегь ахылаԥшра аҳҭароуп. Иашаны иқәшәыргылоит, ара ҩ-маҵурак ҳнапы ианызароуп. Иахьатәи аамҭазы ҳанҩыза ара ирбаӡам ашәҟәқәа рҿы, аха ари шьҭа азҵаараны ихаданы иқәгыло иалагеит, избан акәзар, иаҳбоит ашәақәа иҿаҳкуа, ҳазлацәажәо, ҳакәашара зеиԥшрахаз, иара егьыс аҭыԥқәа ҳазҭаауа, иара асасааирҭа ахьӡқәа ираҳҭақәоугьы убарҭ ирыхҟьаны, абри еиԥш иҟоу иҵегьы ахылаԥшра ҳарӷәӷәо алацәажәара ҳалагеит иахьа, нас иҵегьы ҳарӷәӷәап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара еиҳабыс санамаз Аҟәа, апроблемас есымша ицәырҵуаз абри ишышәҳәало еиԥш, уахынла абри амузыка рҳәара, уахынла абри иара аԥсуа иатәым ашәақәа, иаҳҳәозар иахьа, ԥацхоума аԥсуа ихьӡ зҳәо акаҿы сасык думаны уаннеилакгьы, асас иуҭаауа хәыҷык агәхьаа иоуеит, избан, абри сара Аԥсны сааит, абри аҩыза ашәа заҿи, абри абрас изахьӡи ҳәа, убри есымша администрациаҿы, Народное собрание есымша апроблемас иқәгылан ирыман, аӡбара иаҿын, иҳаӡбон, насгьы иахьа, иаҳҳәозар, абра ишәҳәеит, аводительцәа аԥсҟы зку иахьа дныҟәызго аԥсшьаҩы, иахьа Ԥсоунтәи Аҟәа даналаг, иҟоуп убас ҳҩызцәа, ҳазцәа, аҩԥсы амашьына данҭыҵлак ишьапы ҵысуеит, убасҟак ара дыршәаны дааргоит, избанзар, иахьа, аиаша шәҳәозар, ҳаргьы апроблемас иҳамоу абри амилициа аганахьала, ГАИ аганахьала, амҩадууп, амҩаду, избанзар, иахьа, нас уи шәара атуризм уигьы азҵаара ықәшәыргылар ҟалап, аха ҳа ҳҿгьы есымша проблемас иқәгылоуп. Уцозар иубоит ишаауо автобус дуӡӡа, ишахәҭоу акәымкәа, аскорость кны, избанзар уи ҩба-хԥа ҭыԥ дрыхьӡароуп, убригьы агәашәҭар, убригьы Уигьы дахьӡоит, ишақәнаго амҩа иқәызар. Аиеи, убригьы дахьӡоит, аха ара иагәоуҭар, амашәырқәа рацәаны иҟалоит, еиҵыԥхгьы иҳахьқәаз жәбоит, убри изы абри комплекс ҳасабла, наверное, иахьа ишышәҳәаз еиԥш, иҵегь абас аидтәаларақәа ҟаҳҵар, аидтәаларақәа ҟарҵар, убри азҵаара аԥаҳҟәаратәы иҵегь аамҭа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Исҭахын, нас ҳара ҳусура аганахьала, ҳкультура ахьалаҳгалаз ҳекскурсиақәа рҿы, убри аҩыза екскурсиақәа ҳамоуп ҳәа, джиппинг ҳәа захьӡу. Убра нас ҳкультура хәыҷык ирызцәыраҳгарц азын иадбаҳгалеит, иаҳаԥхьеит, Адоли аккордеон ихәмаруеит, нас ашьха ианхалалак, ирыцҳашьҭуеит Адоли аккордеон ихәмаруа аҷкәынцәа, уа иахьнеиуа ихәмаруеит, нас ҳа ҳмилаҭтә шәаҳәақәа рзырҳәоит. Насгьы екскурсиа ҳамоуп, Риҵа инадкыланы, ачара хәыҷ еиԥш иуны, абри ҳтамада дышцәажәо еиԥш, ҳкультура хәыҷык ирбарц, шеиҿкаау гәарҭарц, акәашарагьы алоуп, ашәаҳәарагьы алоуп, нас ачара хәыҷ еиԥш иҟаҵаны, аԥсшьацәа ахьнаҳгогьы убри аҩыза, нас ҳкультура злаӡыраҳго ҳамоуп, убри аҩыза екскурсиақәа. Ҳаргьы ҳаҿуп уи излаҳалшо ала. Иахьа уажәраанӡа имҩаԥаҳгоит, 20 шықәса раԥхьаҟа ҳалаган, ҩымш инаркны хәымш рҿынӡа еиҿкаау апрограммақәа, рыфара, рыжәра, риара, рцара зегьы зыдҳәалоу иахьагьы имҩаԥаҳгоит. Убри апрограммақәа мчыбжьык знык имҩаԥаҳгоит, интернет аҿы иҟоуп аӡыргарақәа зегьы-зегьы. Еиҭазҳәо, ахԥатәи амш азыҳәан аԥсуа аҵас ақьабз иадҳәаланы, аԥсуа чыс, аԥсуа кәашара, нас амҩаԥгаҩцәа изыкәашо, амашьына ԥсҟы зку изыкәашо, еиҿкааны, ԥшьымш-хәымш иаангыло рҿынтәи апансионат аҿы ҽнак убри еиҿкааны имҩаԥаҳгоит. Аԥсуа чыс ҟаҳҵоит ҽнак, идҳарбоит абысҭа, аушьа, аҟәыд ачаԥашьа, акәацҵа закәу, даара интерес икны ауаа хәаԥшуеит. Ҳазлацәажәо атемаҿы иара убас даара ихадоуп ақалақьқәа рсанитартә ҭагылазаашьа, иара акрыфарҭақәа рҟны иҟарҵо афатәы хаҭабзиара, ацқьара. Ну, иҟоуп агхақәа, ара изаҳӡари, иахьатәи аамҭазы ҳан иҟоуп ҳауаажәлар знапы алаку абри еиԥш иҟоу асасааирҭақәа ма акаҳуажәырҭақәа ма акрыфарҭақәа рҿы еилазго асанитартә нормақәа. Ари, нас, ԥхьаҟа ҳагоит ҳәа шьоукы ргәы иаанагозар, ус ргәы иаанагозаат, аха ари ԥхьаҟа ҳагаӡом. Ауаҩы иахьа иҿаҳҵо ма идаҳкыло ачысхқәа игәаҳамҭар, ҳмаҟәаԥшыр, иара апорциақәа роума, иара ахәқәа роума, нас, ҳмаҟәаԥшыр, уаҵәы аԥшьҩы иаҳзаауа дааӡом, даҽа ҳәынҭқаррак алихуеит. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хсыркәшар сҭахуп, аҵыхәтәантәи зҵаарак сымоуп. Нас, адунеи аҿы зехьынџьара аполитикатә ҭагылазаашьа ахьҭышәынтәалама инамаданы, уажәы нас аҵыхәтәантәи астатистика излаҳнарбо ала, Урыстәыла ауааԥсыра ԥсшьара ҳәа, аҳәаанырцә аасҭа еиҳа-еиҳа, нас, аҭыԥантәи акурортқәа еиӷьыршьо иалагеит, Иалтоума, Крым. Ус анакәха, уи иаанагома сынтәа ҳара ҳахь иаауа рхыԥхьаӡара еизҳауеит ҳәа? Ара са исҳәоит, Иалта ҳәа зышәҳәаз, Крым ҳәа ҳзышьҭоу, Шәача ҳәа ҳзышьҭоу, арҭ иаци иахьи мцәырӡит, иара егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәагьы иаци иахьи мцәырӡит. Атуристцәа абра асоциалтә портретқәа ҳанылцәажәози, рыҽшаны иҟоуп ажәлар. Ҳара иаҳзаауагьы рхыԥхьаӡара маҷӡам, ҳара ҳинфраструктура иаҵанакуа аԥшьацәа ҳҭаауеит, аха хәыҷык ҳахәаԥшыроуп Урыстәыла аекономикатә процессқәа имҩаԥысуа, Урыстәылатәи аҩныҵҟатәи аполитика имҩаԥысуа, абри акоммуникациақәа, аинфраструктура сзылацәажәоз. Уажә иаазгозар, абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳан маитәи, нас аныҳәтәи амшқәа ҳрахәаԥшуазар, хәыҷык, нас имаҷхеит аԥшьаҩцәа иаҳҭаауаз. Аха уажәы аурысцәа, ҳколлегацәа ирыҳәо акомментариақәагьы ҳаԥхьон. Уи ус рҳәеит, РЖД рполитика иахҟьаны, уажә Татарстани Крыми ҳалацәажәозар, ирыхҟьаны аԥшьаҩцәа ҳмоуӡеит ҳәа урҭ ҿыҵгас иҟарҵеит. Даҽа шьоукых даҽа ҿыҵгак ҟарҵеит. Еилкаауп, Ҭырқәтәылагьы нас, ани ҩышықәса дуӡӡа, нас аполитика имҩаԥыз иахҟьаны, аԥшьаҩцәа иҵегьы уахь ирго рацәоуп, ачартерный рейсқәа рыҟоумоуп, урҭ рыхәқәа дырмаҷит, нас зегьы алаҵаны иҟарҵоит, нас уа 400 знык уахь даргар, уи нас имаҷхаргьы, ҳара уажә сынтәа, ҳара ҳпрогнозқәа, абжә маитәи атәы ҳҳәеит, нас 30% рҟынӡа имаҷхар ҟалоит ҳәа. Аха хәыҷык, нас, астатистика арҭ ҩымш иаҳнарбо ала, еиҳауп, хәыҷыкгьы еиҳаны иҟалеит. Уи ҳара аҩныҵҟатәи апроблемақәагьы ҳамоу афакторқәагьы рацәоуп, аха анҭыҵтәи афакторқәа рацәоуп. Уи анҭыҵтәи афакторқәа Аԥсны аҳәынҭқарра заиааиӡом, изыҟанаҵӡом. Ҳара, исҳәарц исҭаху, ҳара даҽакала, ҳара ҳныҵҟатәи абарҭ ҳпроблемақәа иҳамоу, аԥшьҩы дахаҩы иибаша, абра даҽакала иҳарбароуп. Ҳара бзиа дшаҳбо, идаҳгылар иаҳҭаху ахаҭара бзиа шидаҳгылар шаҳҭаху, даҳжьар шаҳҭахым, убри аганахьала аус ҳуроуп. Аха ҳара агәыӷра ҳамоуп, 2015-тәи ашықәс атурист поток ҳаиҵхап ҳәа ҳгәы иаанагаӡом. Абри 2016-тәи, 2015-тәи ашықәс атәы агәҭаны ҳаанхап ҳәа. Уи ҳзыҟаҵар, ҳазегьы ҳаиааит ҳәа сгәы иаанагоит, август, сентиабр, абри иаҳцәыӡыз атурист потокқәа шьақәҳаргылап ҳәа сгәы иаанагоит, ма сентиабртәи аганахьала аус иҵегьы бзианы иаҳбап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, акурорттә сезон шымҩаԥысуа уи аамҭа иаҳнарбоит. Сара нас дасу дахьыҟоу аҭыԥ аҿы, аҭак зыԥхықәу аҭыԥқәа рҿы, шәусураҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳара ҳаефиртә аамҭа ахыркәшарахьы инеит, уахазы абри иоуп. Адырраҭара «Агәҭыха» ҩаԥхьа аефир аҿы иҟалоит ахашыҽны, уи мҩаԥылгоит сара сколлега Аруна Чагәаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәаранӡа.